Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bapak, Ibu-ibu semuanya. Selamat siang. Ya, terima kasih kehadirannya untuk pertemuan pada sore hari ini. Untuk memulai sesi ini, kita mengingat-ingat dulu yang kemarin sudah kita pelajari. Coba Pak Abdul, cara untuk menyusun anggaran itu bagaimana caranya? Lupa Pak. Aduh, lupa. Ya. Coba ini Bu Sakyong. Menyusun anggaran ya Pak. Aduh, ya pokoknya mau direng-reng pemasukannya pinten. Mungkin pulau butuh nggih masak pinten. Ya. Nggih nyuci pinten. Nggih sekolah anak pinten. Mungkin enten sisae napa tombok napa pripun kados niku sanes. Ya, bagus ini Bu Sakyong, sudah bisa menyerap ilmu yang kemarin sudah kita pelajari. Ya, saya jelaskan sedikit terkait dengan cara menyusun anggaran ataupun cara untuk mengendalikan pengeluaran, yaitu ada dengan dua cara. Cara yang pertama dengan menggunakan sistem amplop. Cara yang kedua dengan menggunakan sistem catatan kas harian. Kalau amplop itu untuk apa Pak? Kondangan. Bukan kondangannya. Bukan ya? Iya, jadi kalau sistem amplop itu adalah sistem yang dipakai untuk kalau kita mendapatkan atau berpendapatan tetap. Jadi setiap bulan kita bisa mengalokasikan ataupun membagi-bagi ataupun membuat daftar untuk pengeluaran apa. Misal untuk makan 100.000, untuk sekolah anak 300, tapi itu untuk penghasilan yang tetap. Tapi untuk yang berpenghasilan yang tidak tetap itu bisa menggunakan sistem catatan kas harian, yaitu yang tadi dicontohkan dengan cara mencatat pemasukan dan pengeluaran setiap hari. Mboten kok Pak. Tuh, ini harus diluangkan Bu, karena ini bisa bermanfaat untuk mengendalikan sistem neraca keuangan di rumah. Nek tuku ya tuku, nek jule ya wis nek nggak ada ya sampun. Ya itu ya ini sebenarnya untuk bisa ya bagaimana cara kita mengolah keuangan yang kita dapat. Ya syukur-syukur bisa turah, nggak tombol. Nah kalau turah kan bisa untuk ditabung kayak gitu. Nah untuk agenda hari ini materinya itu terkait dengan masih tentang anggaran, yaitu bagaimana cara untuk mengendalikan anggaran atau pengeluaran di rumah kita. Nanti kita akan melihat film terkait dengan terkait dengan pengendalian anggaran. Ini Bapak Ibu, saya setelkan dulu filmnya, nanti kita tonton bersama. Tuh, ini karena filmnya besar jadi agak lama ini rupanya. Pakai suara. Ibu-ibu, uang rumah tangga perlu dikelola agar pengeluaran bisa seimbang dengan pendapatan. Semakin terbatas pendapatan kita, semakin harus terampil kita mengelola uang rumah tangga. Bagaimana caranya? Mulailah dengan menghitung dan mencatat perkiraan pendapatan dan pengeluaran keluarga setiap bulannya. Kemudian tentukan pengeluaran apa yang termasuk kebutuhan dan apa yang termasuk keinginan. Kurangi, tunda, atau kalau perlu, batalkan keinginan agar pendapatan bisa seimbang dengan pengeluaran. Selanjutnya, buatlah anggaran bulanan, yaitu rencana pengeluaran yang seimbang jumlahnya dengan perkiraan pendapatan dalam satu bulan. Utamakan pengeluaran yang merupakan kebutuhan. Seringkali beberapa anggota keluarga perlu uang secara bersamaan untuk kebutuhan yang berbeda. Bicarakan dan sepakatilah bersama kebutuhan yang harus didahulukan. Dan terakhir, gunakan
uang sesuai dengan anggaran yang sudah dibuat. Kita bisa memakai sistem amplop dan membuat catatan kas harian untuk mengendalikan pengeluaran. Nah, ibu-ibu, bagaimana? Mudah kan? Nah, coba sekarang saya ingin bertanya, apa itu kebutuhan? Coba Mbak Abdul. Kebutuhan ya, kebutuhan makan, Ya betul, yang lain. minum, Iya, makan dan minum. Yang lain tuh. ya banyak lah. Iya, kalau keinginan apa ini, Mbak Sakyam? Keinginan, kalau pengen emas, pengen tugas sawah. Oh ngapa mbak? Kenang-kenangan apa warisan? Anu ditanduri, terus pengen tugas mobil, pengen kata sih kak pengen pulang, pengen naik haji barang. Banyak yang keinginannya Mbak. Ya semoga di masa-masa akhir hidup nanti bisa tercapai keinginannya. Amin. Iya, ya yang penting kita tetap berusaha Ibu, walaupun seadanya sedikit kita harus tetap menabung. Tapi pertanyaannya gini, kalau kebutuhan misal kayak Mbak Abdul tidak makan, kira-kira bisa hidup nggak? Ya bisa, cuma minum lah. Ya, itu contoh ya, kalau kebutuhan itu kalau tidak terpenuhi itu akan mengganggu kehidupan. Contohnya kebutuhan kan ada primer, ada sekunder. Contoh kebutuhan primer contohnya sandang, pangan, papan. Kalau nggak ada itu, bayangkan nggak makan, nggak punya rumah, nggak pakai baju, kan bahaya juga. Tapi kalau keinginan, contoh kasus tadi ingin membeli mobil, nggak punya mobil pun masih bisa hidup, misal punya sepeda atau jalan kaki ataupun naik motor itu pasti bisa, ataupun keinginan untuk membeli sawah atau tanah bisa besok-besok lagi. Yang penting sesuai dengan video tadi kita ambil ambil sebuah nasihat ataupun informasi bahwa kebutuhan itu harus diutamakan daripada keinginan. Coba sambil dibuka buku pintarnya halaman 58. Di bawah nggak Bu? Bukan betul, Aduh. supen, Nggak mau di bawah. susu. Ini gimana? Tadi mau dibawa, tapi ketinggalan. Tadi nggak jadi di bawah. Iya. Ya, ini ya di dalam film itu tadi sudah dijelaskan, yaitu bagaimana cara ibu membagi keuangan di dalam keluarganya. Nah, kalau di film itu contohnya sistemnya amplop. Itu ada filmnya Bu Lili yang membagi uang untuk uang jajan anaknya, untuk bayar listrik, dan juga untuk kebutuhan Ibu Lili sehari-hari. Ada juga yang disisihkan untuk merencanakan usaha di masa depan. Seperti itu. Jadi nanti diusahakan kita praktek di rumah Bapak-Bapak Ibu-Ibu terkait dengan materi yang sudah kita pelajari